abo kichu phano effect khaiya ano, to be honest. Hinkhe ani bwsai saka naithok kha, hinkhe paikha ko, aro no kok khatam. मैं तो बहुत खुश हूँ अगर मेरे पति ने थोड़ा सा मेरी तारीफ कर दिया। ऐसा लगा आपको? Bo bai hai si doi rok misti, hinkhe bini genetics si. Ani khandan si misti thokjago. Pura kharma thana. Comfortable watwi rwo pura common. Wow. Nwng twma ani mai songjakno sanai? O, nwng mai songjakno? Ba, ma chanai, abo se mai kothong khe. Lakshmi bhog. Chanai. Kwbang de songkha na kisa? Tongo tei phaisa cha chaman. Oh. Hinkhe tini tamo, tini tuition rok tongo de? Of course tongo. Oho, hinkhe tini. Every day only I'm free on Saturday and Sunday. Hinkhe tini kisa berai lainai hinwi himani. Kubui de. Skip phano khai thangnai ko. Oh. Tabuk berainai hinna? Beraina lang sok tongo. I love traveling. ये बताओ, ऐसे कर लूं या फिर ऐसे खुला रखूं? खुला ही तो अच्छा है। खुला रखेगा तो बालों भी देखेगा। बालों? बाल को भी देखेगा, वो मैम का बाल इतना सुंदर है, ऐसा देखेगा। Alo, मुझे ना मेरी students mane, o, ani bung kaham khe siya do. O, obo kwtal kwtal student rok ta. Hinkhe, "Who is your favorite teacher?" Hinkhe to hinwi sa, "O ma'am, bwkhwnai khulokjak." Oh. Ma'am bwkhwnai khulokjak. Bo ongti ruphu. Oino teacher rok sungkhe ta. Ani bumung siya. Mane ani bumung to social media o Nivea ya diba. But my real name is not Nivea. Hinkhe, hin bagwi, "O, bwkhwnai khulokjak ma'am," ongti ruphu. Sabo bwkhwnai khulokjak ma'am. Hai, hai de, hai, hai de. Hai no, hai no. Hinkhe aphuru student rok saimaya kha ta. Hinkhe ta khe Nivea ma'am. Ajkal si, ajkal si. Mane Nivea ya bwle ani bumung. Social media o simi si Nivea. Hinkhe school o bo Nivea hinwi sinio do. Hinkhe no o teacher khe saka phuta. Chini school o kuno Nivea rok kwrwi haini saka phuta. Hinkhe borok confuse wng thangkha ta. Bo Nivea, mane bo ma'am ni bumung Nivea si bwle haino hintio phuta. Bumung siya, nini favorite wng twtwi si haino. Nivea no bwle, Nivea ma'am no bwle hairo hinti phu. Dekho guys, bini tinini outfit of the day. Outfit. आप लोगों को कैसा लग रहा है? Mukhang sansa. Oh. Naithok kha de naidi. Ang khe naithokjak kha. Keuni naithokmani matter khaiya. Ani bwsai naithokjak khe paikha hai se. Keu naithokjak thon, naithokjak thon, I don't care. Ani bwsai naithokjak khe paikha, ani ama babu naithokjak khe paikha. Tei bui naphano naithokjak, naithokjak phano tongthokna. Yeah, because I saw many comments ki, like, naithokya, haiya, haiya. That doesn't matter. Abo kichu phano effect khaiya no, to be honest. Hinkhe ani bwsai saka naithok kha, hinkhe paikha ko. Aro no kok khatam. मैं तो बहुत खुश हूँ अगर मेरे पति ने थोड़ा सा मेरी तारीफ कर दिया। I don't care about the comments and all ki sabo naithokjak, sabo naithokjak ya. Ani parents naithokjak kha, ani ama babu, o ani bwsa naithok kha, hinkhe ani bwsai bo, o ani bihik naithok kha, hinkhe paikha, bas, khatam. Khatam. Hello, good morning, everyone. Hinkhe tabuk phungni ang breakfast khai tongo. Hinkhe tini ani breakfast tamo tamo nai tongo. Oko yang tongo omo spicy noodles, 2 eggs. Hinkhe yang tongo chicken piece, nai kotor kotor chicken ni piece. Yang tongo puri, su kotor nai, 2 eggs muda. Okoijak miya kotor mai chajak no. Tokha. Hi, good afternoon jotono. Tak nang school ni sok paidrop kolom twi. Ri rok khulok ya khu. Ani demand doi chanani ta. Doi chanani se thanglaina nai tongo, ri rak khulokya kho. कैसा लगा आपको? Ibor jora thuna naimansi, bini jala school phaikha matro si doi chanai phu. बीवी का जो इच्छा है वो पूरा नहीं करोगे तो भगवान माफ नहीं करेगा। भगवान से डरो। Ang rina change khailiya hai gan thangsinai. Ang bo tuku chaya kho, phai tuku lai sinai ta. Paso khe tungkha thangwi doi chaya sakani tai bwkharok santi wnglakha. So, ani tuition bo tongo 3ta o. Hingke tini kisa school daiti chuti wngkha ta. Others day then it's 12:30. Today it's on 11:50. Hingke kisa daiti chuti wngkha ya. Sakhamu ta sairigo hingke. Thanda thanda tabuk satungo bahai dibor jora o. Kya kari? Nina kolom twi rok si. Acha do. Chai bo phainai, twi bo phainai. Burini kok khwnaya hingke tongla ma khwnanai. Phailaijak tabuk khe. I jaga bwswk naithok no. Jaga naithokmani. Hingke ero tabuk kisa nokbar rwi tongmani jagwi. Nokbar thanda thanda nanglai tongo. Aram nangsukha nokbar masa. Hingke tei kisa pore ero rest namani pore khe chwng thanai doi chanani, dahi, dahi. I love dahi. कितना पसंद है। Yang pudi. Hingke tam tam nanai tabuk? Chanani. Chana? Oh. Tei tma nanai? Dahi, doi nanai. Bobo? Doi. Bo colour. Ibo to high colour, bo to kuphur. Obo kom dami, kwbang damni tei chwng. Hingke nari tabuk tma chanai na tma na pack khai talangnai? Ari pa double double. Naidi bo aswk, jesu ang le takhun chabai yako, bo buphuru chabai finish khaijak. Aswk bini favorite khe doi khe. Ang khe kor, ibo se kotor na bo, i chikon sano se ang takhunu pai chamaya. Bo bai hai si doi rok misti, hingke bini Genetics si. Ani khandan si misti thokjago. Besi misti chawon bangon bini bua hamya wngo. Ani khe bua sitra phano bua strong. Thonglal thogo. Ebo nwng chabai di. Okay, chamaliya. Tabuk bo nogo teibo kotor kotor twlangnai. Omo se kotor. Hini khe. Onek din pore se ang manwi order rwjago Flipkart o ta. Hingke nokho sokpaikha tini. Tamo nailainai tabuk unboxing khai phunukgana. चाकू ले लो। चाकू नहीं लगेगा, ऐसे हाथ से खुल सकता है। Do guys, naitongdi hingke ibo tamo ang phunukgana tabuk. Hingke tabuk nailaigana bisingo tamo tong. Unboxing. Pura dipaikha do. Are pa. O rwjak ta. Juta, juta, boots. Tamo khe bo? Twmani bagwi saide man? Samung tangnani, bujikha de? Wngkha samung tangnani bagwi, ibo kisa bara wngkha ta na? Price bo kom bwla. Hingke samung tangnani bagwi, wngkha uncomfortable de kai naigana. Wow, belai comfortable. Baksa omo hai boots hingke hilik ma tongo, kakheno puruk, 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 puruk wngya de, hilik wngya, pura hai kharmano. Pura kharmano na. Comfortable watwi rok pura khamano. Wow. Samung tangnani. Rubber rok ranani, hingke jekunu samung, harpek rogo, obo khainani, jekunu ta samung tangjaknani bagwi bo ekdom best. Hingke norok bo order khaidi, Same to same juta. Ang description o rwjak nai.